Jamrock Hall presents Disrespectful Boss, Jamaican Movie 2023, starring Sister Petra, Ethic Boss. Mi seh Mass Jeremiah, him nuh easy. Him nuh easy at all. Wah mek da man deh woulda really choose fi disrespect mi dis morning? Eh? Da man deh bright and feisty. Imagine mi come in and di man deh tell mi seh mi nuh fi wear dis a shirt yah. Wah wrong wid dis a shirt yah? And not only dat, di man a one wicked fi real, yuh know. Him a go tell mi seh mi fi buy shirt outta my likkle pay weh mi a get, and di pay not even enough. My God, dem not even. Why mi a tell yuh, him wicked bad man. Trust mi. Mi nah get no pay. Wah can do, it's just hand to mouth. And imagine him woman tell mi seh him a go gi wi a company shirt. Him seh him a go gi wi two company shirt fi di time being. Right? And mi deh yah from when and all. No, not even one. Dem nuh gi mi, and di likkle money him waan dig outta mi eye fi mi go buy white shirt. And den wah mi fi do? Dead fi hungry? Look like him knock him head or something. Di two a dem knock dem head. Look in yah so. Nothing nuh wrong wid di toilet bowl, yuh know. Mi nuh see nothing wrong wid it. Look inna it. Mi nuh see no brown or nothing at all. A just disrespect di man waan disrespect mi and waan mi fi feel low. Because him hear mi a praise God and him don't waan mi fi do it. But mi a go see if him a go stop mi. Mi nah stop praise God, cause if a dat a bun him, mi want it kill him. Watch. Oh, a save dem fi go get dem soul save, and den dem weh a peace and know fi deal wid people. Because dem nuh know fi deal wid nobody. Look inna di toilet bowl, it look good. By di way, mi nah do nothing more, cause mi haffi go mek Errol know wah deh gwaan. Mi nah do nothing more and tell Errol mek di two a wi just team up and lef. And mek di two a dem haffi do dem work fi demself. Right on time, mi wife. Oh, yes, my husband. Yes, my husband. You know, I was just coming from outside. That's the reason why you don't get your breakfast in time. What you doing outside now? I just went out there to talk to the gardener. I have to make sure that he do his job very well. So Errol don't get rid of the mess all now? When I go out there, he was just getting rid of it. And I recognize something with Errol, you know. He don't want to lose his job. Really? And that's a good sign. So he's shaping up now? He's shaping up and he is accepting what he comes here to do. Well, and that is good news. Well, that is good news. So we can work with Errol. But I'm not going to work with Petra. What Petra come here this morning with the same humming. And I hear you over and over give her a directive not to hum in the house. I don't believe what you're saying. And furthermore, on top of that, she come here with a white shirt with a black writing on it. And you give her a directive again. Plain white shirt. And she come here with writing on her shirt? So you didn't send her home? Very nice, my wife. Thank you, my husband. I can't believe I tell her that I'm going to send her her yard. You hear what she said to me? What she says? I can do it. Oh, so she really come here to patronize us. Petra grow wings. You don't see that she's bantering us in our own home? You don't see that? Mi wife, when mi a come a while ago, mi a look into things, yuh know. Mi seh, if yuh cyaan stand di boss, right? Right. And di boss have him rule and yuh not following it, right? Why come to work? Why yuh come to work? That's what I don't understand, my husband. Huh? You hate the person. Why you taking the boss money? Don't take to nyam food. If you don't like me and you don't like my rules and laws, you don't come to my courthouse. As simple as that. Stay, go and find another courthouse to go to. Don't take our money. And I can see that she's trouble, wife. She's trouble. Petra is direct trouble. But you see the way when we comes in and talking to her or we talking to the gardener, you see how she just staring like she lost? Bare face. She just looking, and no matter what kind of joke we are talking, she's not laughing. To show you that she don't like us one bit. And we don't do her anything. My wife, my grandmother used to tell mi seh, yuh know, When mi a grow, yuh know, and mi nah tek telling, yuh know. Yuh know wah she used to seh? What she used to seh? Wah sweet Nanny Goat a go run yuh belly. We should, right? Turn her out. So all yuh see she a gila gila, she nuh know wah taking place. No. Round dis dinner table, no, yuh know. But wi need. When wi finish, wi go check if di toilet clean. Yuh understand? Simple as that. And if it clean, if it don't clean out properly. Listen mi, mi wife. Mek mi tell yuh. Yuh see, if it clean, wi going to fire her. Oh, my God. And yuh see, if it don't clean, wi going to fire her. Oh, Lord. Yuh understand? Yes, my husband. It's time fi she write off now, yes, man, she too much. She gwaan like a she a di owner a dis house. And we can't bear to see her because, yuh know, as I tell yuh that, every time she come in dis place, she just mek mi feel bad. Yes, yuh know, wi feel very uncomfortable. And it don't make any sense. We have our own place and feel uncomfortable. She, yuh know, I think it best if we get somebody else. Somebody else will accept the job and do what we say. And look how much people out there want a job. Hungry, dying for hunger and will do anything. And she hear mi wife and can get a likkle ting put in her pocket. And she behaving like seh a she a di owner. Send her home, go mek she dead fi hungry too. Exactly. Mek hungry kill her. Whether she waan beg, whether she waan plead to mi wife, we don't business with that. That's not our problem. Nothing to do with us. Errol. My God, weh yuh a go wid dat? Wah yuh mean by now? Mi work mi a do, but yuh Wah yuh mean seh work? Weh yuh a go wid it? Mi go bury it yah so. So a deh so yuh bury it? My God. No, sir. Errol, like, seriously. Dis a wah yuh a do every minute, my youth? So a mi job. A mi job, yuh know. Round yah so stink bad though. Just that yuh just come to mi a while ago. Wah she come to yuh for again? So a torture she don't torture yuh all day? She come and mek sure seh mi a do mi job. Wah yuh mean by she mek sure? When she come, she see seh mi a clean up di place, yeah, and go dash weh di mess. Oh my God. Errol, yuh sick. Yuh nuh stay a madman. Well, alright, mi come. Wah yuh mean by yuh know why mi come out yah? Mi look like madman to yuh? Yuh mad. Yuh mad, madman inna clean clothes. But anyway, a nuh dat mi come out yah fi tell yuh seh. Mek it two a wi lef. Mek dem do dem work fi demself. 'Cause yuh know It come like yuh nah listen, yuh know. Mi tell yuh seh mi nah go nowhere wid yuh. Wah yuh mean by yuh nah go nowhere wid mi? Mi not leaving yah so. Yuh hear wah mi a seh? From morning yuh a come bout leave, leave, leave. Mi and yuh deh? Mi and yuh nuh deh, but listen, mi and yuh work at di same place and dem don't treat mi good. When time mi get fire and yuh get fire, wi a go meet up anyway? Oh, yuh mean den wi nuh can meet up and work together at a hotel or something? Mi nuh waan meet yuh because a yuh dat mek mi lose mi bread. So wah happen if yuh lose yuh work yah so? Y'all a mek mi get stammer yah so now, yuh know. Di likkle pay weh yuh deh get, weh can't even do nothing, is just a tip in di bucket. Eh? And dat yuh a gwaan so far? A tip in di bucket, but it can send mi pickney dem go a school. And dat dem nuh hungry and can pay back mi fare fi come a work. Yuh not even shame a yuhself. Yuh think seh mi a go mek through yuh mi lose my bread? A nuh lose mi waan yuh lose yuh work. Mi just waan yuh stand up pon yuh foot, my youth. Yuh nuh see di people dem, yuh nuh see di people dem tek wi fi fool. Y'all a bring all Lysol out yah. Weh yuh a come out yah so fah? Nuh work yuh fi a work. Work wah? Mi nah do nothing more. A lef wi fi lef di work. Wi need fi leave di work 'cause di people dem a disrespect wi. No wi. Yuh. So dem nah disrespect yuh? Dem nah disrespect mi. So yuh prefer fi clean di dog? Like, seriously? Yuh comfortable wid dat? Mi alright, mi a get pay. Oh my God. Yuh knock yuh head. Wah dem tell yuh fi do mek yuh come out yah so now fi come antagonize mi? Mi nah antagonize yuh, youth. Mi just a tell yuh seh fi mek it two a wi lef di work immediately. So di two a dem haffi do di work fi demself. Because di two a dem is one of a kind. Yuh know wah di man, as mi come in, wah di man a tap mi and tell mi seh? If yuh shut mi mouth, mi must sing. Number one, di man don't waan mi praise God. But from yuh come in dis morning, mi seh to yuh seh, cut off a di singing. Weh yuh gone back inna di people dem house wid di singing for? Wah yuh mean by cut off a di singing? Mi mean like, mi fi stop praise my Jesus Christ of Nazareth, weh mek mi deh until now? If dem tell yuh seh dem nuh waan dat inna dem house, weh yuh a go inna di people dem house and antagonize dem for? Mi nah stop sing anywhere mi go. Mi a proclaim di name of Jesus Christ. If a di bottom a hell mi go, mi is a Christian and mi don't shame. So wah yuh mean by mi fi stop sing fi please dem deh two deh? Wah yuh a look fah? Wah yuh a look fah? Mi cyaan believe seh yuh team up wid dem and don't tell mi seh mi fi stop praise God. Mi nuh team up wid dem, but mi haffi mek sure seh my foot deh in and my foot nuh deh out. Every foot, wah yuh mean? Mi two foot dem suppose to deh in. Inna di people dem place and yuh see seh di people dem nuh waan wi yah? No, yuh just seh dem a go, a nuh fi dem place and dem soon lef. Yes, dem soon lef. When dem a lef, mi waan go wid dem. Wah yuh mean by yuh waan go wid dem? Look how di people dem treat a youth. It nuh matter. Di people dem don't, yuh nuh see dat di people dem don't even treat yuh like yuh a human. Why yuh saying dat? Yuh know, as mi come in, di man a go tell mi seh don't sing. If him tell mi seh don't hum, don't sing inna dem place. Not only dat, di man tell mi seh dem toilet bowl brown because mi is not doing a good job. So dat mean seh yuh nah clean di toilet bowl if it brown? Oh, yuh mean seh mi nah clean di toilet bowl? Every day mi clean di bathroom and do weh mi know seh mi fi do. Mi do all extra, yuh know seh every minute yuh haffi do extra because everything she find fault a. Everything, like she cyaan do nothing and she cyaan help herself. She can hardly help herself and she come a disrespect mi. She and her husband. Di husband, she mek sure di husband attack mi dis morning. So inna di toilet bowl brown? No brown nuh inna it, a dat mi a try seh to yuh. Everything mi seh to yuh, yuh waan cuss mi out. Yuh clean it already? Yeah, mi clean it. But mi don't feel like mi waan do nothing more. Mi fi tidy up di place and dem something deh, but mi come out yah fi mi and yuh team up fi lef di work and mek when dem a look fi wi. Yuh see, a di dog shit cause dat. Is no sinus, because every day yuh haffi clean up di dog shit. Why yuh nuh stop? Come on, Errol, wake up. Yuh see how she did dry up before she come down here? A from she come here a di likkle breakfast weh wi a prepare a morning time and wi have. A it mek she put on likkle weight. Because she can't afford those kind of something. Can she afford sausage at her house? Huh? She can't afford bacon at her house? Can she afford eggs? She go home now, yuh know, mi wife. And she sit down and come to her senses, yuh know. She a go seh, a baddest thing, yuh know. When mi used to deh a Jeremiah and Josiah house, mi usually get a likkle bacon or a likkle something. But we shouldn't even let her eat out of the plate dem, because I don't even know where she carrying her mouth from. We shouldn't offer her anything at all. Nuh true, my husband? Exactly. Yuh understand? Yes. But mi wife, I think that I'm gonna let Errol stay, yuh know. Him look like him dying fi di work. Yes, mi wife, because And him look like anything him nah back answer nobody nor nothing, yuh know. 'Cause yuh tell mi seh yuh talk to him and him just humble. So, I can see that Errol really want him job. It's people like that who want here. How yuh know that? That's what I was going to say. Obey by law and rules and regulations. That's what I was about to say to you, that we just need people like that. Where if we say pick up that, they don't ask any question. If we say run and spread the bed, they don't ask any question. And if they see anything here, that girl, I think, will take our house business and bring it out. But what I'm saying, yuh know, mi wife, right? If yuh nuh mind sharp, yuh know, it nuh mek sense wi get any more helper, yuh know. We are Errol can manage that job, yuh know, mi wife. Do all the, we can give him, we can give him certain likkle thing to do. Yes, we can give him the house job. You go through and straighten up and make sure seh everything alright. I think he's fit for that work. He will do any little thing we tell him to do. So that's a good idea, yuh know, my husband. Let Errol just do the bathroom and the room and any likkle brush up, we will just do that. Right? Yeah, yuh can do that. Yes, mek this irritating woman gone a her yard. We don't want to see her anymore. Behave as if she holy. Huh? A so dem people deh behave, yuh know. That's the reason why I don't join dem religion. Go see her pon road. Yuh nuh see she look like Boogie Yaga. She come down here behaving, sitting down and acting so decent, and when we talking, looking in our mouth as if she don't understand what we are saying, like we don't speak English. So what yuh want us to do now, mi wife? Yuh want we just gather dem and talk and Of course. Where we going to gather dem? Where we going to gather dem? Outside, not inside. I don't want to see her inside. I don't want her nowhere near my house again. Mek we call a emergency meeting now, mi wife. Let us fire her and let the gardener give her the pay. Let us fire her this morning and let the gardener bring the pay go give her. Mi just don't waan see her, 'cause mi cyaan bear fi see her. Mi nuh waan see. That's a good idea. I cyaan deal with her, man. And she irritate mi. Yuh nuh see how she look? Yuh don't see her countenance? That's true, mi wife. Send the pay with Errol and let Errol do all the work, and if anything, we give him a little extra. Extra on it. Yes. That's true, mi wife. All right. Mek we go round dem up, mi wife. Take it easy, my husband. Take it easy. Come, mi wife. Come, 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 man. Errol, wake up. Yuh a go sick and mek it eat off yuh stomach. Mek di two a dem go out deh go do dat fi demself. Mi tell yuh seh di first time mi come yah, yuh know. Di first time mi come yah, dem mek sure seh dem a good somebody. And memba seh as we start work wid dem, di beast inna dem start show. No, we need fi leave. Because we nah do a good job. What yuh mean, so we just feel seh a because we nah work hard enough. How hard a we fi work? Yuh know wah she tell mi seh di other day? Yuh know wah she tell mi seh di other day? Di two a dem stop peep and look fi di people dem now. If dem waan ketch we a chat a nuh nothing, so it better fi we when dem fire we, dem wi pay we up. Stop wid dat, yuh know. What? If a dat yuh a go seh, if dem ketch we and di two a we get fire, mi nuh inna dis wid yuh. Yuh hear mi seh? Mi nah team up wid yuh fi do nothing. Mi nah team up. Yuh deh pon yuh own. If yuh waan lef di work, yuh lef di work. Mi nah go nowhere. Oh my God. Why yuh cyaan get dat inna yuh head? Why yuh nuh just leave mi alone, man? Mi tell yuh seh mi a go leave yuh alone. Mi tell yuh mi nah go nowhere. Mi recognize, mi understand wah yuh want now. I understand. Mi nah go nowhere. Alright, yuh seh yuh nah go, but mi nah go nowhere. If yuh cyaan understand, mi nah go nowhere. Madman inna clean clothes. Now mi realize seh yuh a madman. Madman inna clean clothes. Mi realize now. Mi accept it. Not, wait, nuh chat, nuh walk weh yet. Mi recognize wah really a gwaan upstairs. Yuh just look good and all a dat. Just like most people a walk pon road now. Look good and all a dat, but deep down inside, yuh soul miserable and mad. My soul nuh miserable, a yuh miserable. 'Cause if dem a torture yuh so as yuh see and dem a tell yuh dis and dem a tell yuh dat, gwaan walk off a weh yuh come yah dis morning for now? No, mi never know seh dem woulda attack mi. Yuh nuh need fi come yah. Tek up yuh bag deh and gwaan weh yuh a go now. Since di work get to yuh now, gwaan nuh man and leave mi nuh man. And mek somebody else come inna yuh space and leave mi, man. Mi tell yuh mi not going anywhere. Mi about 50 time now from morning mi a tell yuh di same thing. Alright, mi get it. Dem pay yuh fi a do dem something and seh dis. Mi shouldn't even deh yah so wid yuh so long, yuh know, because mi nuh waan back dat woman deh come back out yah so, yuh know. So look here. Fi mek mi and yuh lose. Any work yuh a lose, a yuh alone a lose yuh work. Mek mi go do weh mi haffi do. Oh my God. Errol lose a screw. No, sir. Madman dat. A Ethic alongside Sister Petra. Di journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear yuh disgrace and humiliate. Nuh give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. Wid di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain di world and lose him soul? No repentance in di grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and a use my tone. Oh Lord, you are